Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 30 tarík August mac 2025, cónibaror hóborot máze onora beggúnore estekbal gorá za. Aiyó añára toi cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolor. Bangladecór Foreign Affair Advisor or huciyari, Rohingyar mamalar uore oddoni ar Rohingyar insaniyotor modotor uore. Terrorist Mog bagi er zulum ottacár sói no fariyóre Bangladecór ekule aizaibolla saiyéde Rohingya ókkol Nabdoriyar Laldiyat máze becá-becí dukkór hálot. Bormar junta militarir sorkaror General Min Aung Hlaing or kucíc SCO máze cámil óibar. Turkir sorkare Israilor hár ekkán jinis zendilla niki Turkir loiyóre taalukat bektó, ene beggúnore bondó gorí diyé. Hóboror kúlasa. Bangladecór toitta sorkaror Foreign Affair Advisor Mohammad Touhid Hossainor torfóttun Rohingyar mamalar uore oddoni ar Rohingyar insaniyotor modot goríyore zadde international levelor NGO ókkolor insaniyotor modot komonor zoriya huciyari diyóre giyé. Héndilla Bangladecór sorkare Coxbazar elakat máze over 1 miliyonor uore Rohingya ókkolore aksoro diyóre 8 bosórottún aró bec foijjonto ni óigiyoi de e Rohingya ókkolor mamala zennán asé ennán ekku dhoilla aij foijjonto ni táigiyoi de ennanolla Rohingyar nojuwan fuain ókkol zennín asé e itarar acá ummid zennán asé e ennanore hárái felaiyóre refugee kempot máze zibon haçaiyóre zadde e ennanor uore yó becá-becí ferecanire zahir goríyore hoiyóre giyé. Héndilla Rohingya ókkolore UN agency, international organization ókkole Rohingya ókkolore dhoilla bodhoilla nizam ókkol loiyóre modot goríyore zaito de e modotor budget homiyóre zonor zoriya héndilla Rohingya ókkolor hál haliyot montún zaiyóre becá-becí hóraf óiyore zaibo de ennanore yó huciyari diyóre giyé. Terrorist Mog bagi iye Arakan State ot máze 17 wán townor bútottún 14 wán town kobza goijjé de cómot máze hás goríyore Mondu Buzidong cóorot máze olfo goríyore tákil goi de Rohingya ókkolore terrorist Mog bagi iye second wave genocide solaiyóre giyé de e iyanor zoriya Rohingya ókkolore terrorist Mog bagi iye becá-becí zulum ottacár ókkol goríyore giyé de e ennanor zoriya Rohingya ókkole zulum ottacár ennin sói no fariyóre nizor zanore basaibolla Bangladecór ekule aizaibolla héndilla terrorist Mog bagi er dalal ókkole héndilla bola zuri goríyore óde óde Rohingya ókkolore Bangladecór ekule fargarai dibo buli hoiyóre Nabdoriyattún aniyóre héndilla Laldiyat máze tuli diyé de e itarare Bangladecór Border Guard Force, BGB yó héndilla Bangladecór ekule uçíbolla ejazot no dedde ennanor zoriya ar e Rohingya ókkol zetará Laldiyat máze asé e itara wafes Arakan State ot máze zaibolla héndilla terrorist Mog bagi iye ejazot no dedde ennanor zoriya héndilla Rohingya e zetará niki 200-or uore Laldiyat máze asé e itara hána fina héndilla faní héndilla aró insaniyotottún zoruri lage de jinis fottor ókkol loiyóre becá-becí duk tokolif far buli hoiyóre Daily Star News ot máze lekíyore aiccé de yó asé. Cainat máze Aidde September macór 3 tarikká Cainar cóor Beijing ot made fura duniyait made dui nomboror larái soillé dé laráit made zitte bóli hoiyóre ze eggúa niki mujlis kaiyem gorér, e mujlis ibát made Cainar president Xi Jinping, Rasiar president Vladimir Putin, Bormar junta militaryr sorkaror General Min Aung Hlaing, endilla aró Korean foijjonto ni decór president ar prime minister ókkol ei mujlis ibát made házir óibo buli hoiyóre likíyore aiccé dé asé. Héndilla mujlis iba furonor fore Shanghai Cooperation Organization, SCO, zibá niki 2000 or age 1990 made Cainar sorkare bainné dé organization, ei ibát made dec ókkol goilla asé dé índin óilde Caina, Rasia, India, Pakistan, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Uzbekistan, Iran, Belarus. E SCO r dui dinna ze eggúa niki meeting solibo, e meeting ibát made yó Bormar junta military sorkaror General Min Aung Hlaing házir óiyore héndilla SCO t made member state óibolla kucíc goríyore zabo buli hoiyóre yó lekíyore aiccé dé yó asé. Turkir Foreign Minister Hakan Fidanor torfóttun Turkish Parliament ot made hás goríyore Israel sorkare Gazzat made Israel sorkare beca beci zulum ottacár gorédde inor mujlis kaiyem goríyore giyé dé ibát made faisala goríyore giyé dé fura Turkir sorkaror torfóttun Turki loiyore ar Israelor sorkar loiyore ze ekkán niki 7 biliyonor uore códori accíl, e códori enanore 2023 ot made furai donor fore héndilla Israelor sorkar loiyore héndilla fanir laine Turkir kessú kompani ókkole zetará niki dhoóñr dhoóñr cargo ship loiyore ódode lattar códoriyore goríyore zaito, e códori enin só héndilla ar Israelor sorkare Turki loiyore aró dhoilla bodhoilla ze códori ókkol goré enin só héndilla Israelor sorkare Turkir air space zibá niki estemal goré héndilla manúic ókkol ek decóttu arek decót zade héndilla Israelor plane ókkol zeén niki Turkit made zade asé, enin ó totally Turkir sorkare Israelor sorkarore bondó gorí diye buli hoiyore héndilla Al Jazeerat made lekíyore aiccé dé yó asé. Global Rohingya from USA r hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya from USA r torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.